Wel, os ydda, chroeso i'r oedfa yn enw'n arglwydd Iesu Grist. Gyda'r Emyr sy'n arwen ni, ac ni'n dod wahanol i'r arfer, yn dod gyda'r nos at fod y cymen ar ddiwedd yr oedfa, mae'r gwahoddiad yna. I bob un o'n chi sydd wedi ymddiried yn yr arglwydd Iesu fel gwredwr eich arglwydd, i gymuno gyda ni. Mae'r coeddiadau wedi bod ar y sgrin, gwrgweddi fel arfer, nos Fawrth, pan oedd y sgwrs di Mercher ac yna clybiau di Gwener. Ac yna Sul nesaf ni'n edrych ymlaen i gael Steffan Job yn gwneud arwen ni yn y ddwy oedfa. Cewch ni droi at Dduw mewn gweddi. Diolch i ti o Dduw ein tad ein bod ni nawr yn gallu cwrdd gyda'n gilydd fel hyn, bod yna ryddid i ni wneud, bod e'n fraint i gael bod yma. I gael bod yma i ddarllen y gair gyda'n gilydd, i gael glywed y gair yn cael ei esbonio, ac i ddod o gweddio a dygeisio di gyda'n gilydd. Mae dyna uchafbwynt, ein pwrpas ni mewn bywyd, a ni'n gweddio arglwydd. Bydde ti yn paratoi ni nawr, yn helpu ni, fel am y cwrddilodau, yn cael prynhawn yma, ni'n diolch i ti am dy ddewn i di, tuag ato ni fel eglwys. Ac ni'n gweddio arglwydd, ti'n llwyddo dy waith, a hynny hyd yn oed nawr yn y munudau nesaf yma. Bydde dy deyrnas di yn dod. Bydde ti yn wir yn siarad gyda ni, bydde ni'n gwrando, bydde ni'n i fyddhau, ac bydde ni yn rhyfeddu at pa mor fawr wyt ti, pa mor berffaith, pa mor ddoeth wyt ti yn dy holl ffyrdd. A lle ni ddim wneud dim byd, ond plygu o dy flaen ti, a diolch i ti. Am dy ras ti, tuag ato ni, rydyn bod ni, fel yn ei darllen pnawn yma, fel i ni yn elyniaethus, yn elynion i ti, ac eto bod ti wedi ein cymodi i ni, ti wedi dod ato ni, diolch i ti. Am yr arglwydd Iesu Grist, y cyfan neu wedi i gyflawni, a ryddid sydd yna i ddod i dy bresenoldeb di, yn ei enw ei gyfiawnder ni. Yn gwybio nawr, ti'n bendithio ni, ti'n egni anerth, a glirder meddwl nawr i Emyr yn harwen ni, ac i bob un ohono ni, o arglwydd helpa ni i gymryd eiriau di o ddifri, a byddai'r hyn i'n ei glywed nawr yn helpu ni i fyddhau a byw bywydau sy'n dwy'n clod i ti yn ystod yr wythnos sydd o'n blaen ni. Derbyn ni yn ei enw ei heigiau di. Amen. Amen. Diolch Dewi. Ni'n mynd i ganu mawl efo'n gilydd o'r atodiad rhif 30. Iesu yw'r iwr. A eisiau tynnu'n sylw ni at y trydydd pennill. Sy'n dweud hyn, Iesu yw'r iwr. Yn ogoneddus wag ei fedd nawr. Fe fethodd angau goncro brenin serch. Fe dalodd iawn, fe brofa'r ceithio'n rad faddeuant, fe allwn redeg oll i freichiau Duw. Ni'n dod heno yma i addoli un sydd wedi trechu marwolaeth. Un sydd wedi ennill y frwydr. Dyw marwolaeth ddim wedi gallu curo Crist, ond mae'n fyw. Mae'n fyw yn awr wrth i ni nesau ato fe mewn mawl. Felly, nawn ni sefyll, nawn ni ganu mawl gyda'n gilydd. Be dros ych cael yn cyrraedd? O, be yna? 30 o'r atodiad. Sorry, bed. Os mae bai fi yw e. Wel, na i ddarllen rai o'r penillion eraill i ni tra bod ni'n aros. Iesu yw'r iwr. Mae'r gri yn atsain drwy'r greadigaeth. Ysblenydd nerth, tragwyddol air ein crai. Brenhinol fab a leinwr nef a'i fawr o goniant. Ond sy'n ein gwadd i flasu'r bara byw. Iesu yw'r iwr, ei air sy'n cynnal y bydysawd. Hen dewisodd ddiosg coron grym.
Iesu mae'r dyn a olchodd draed a ddygodd feichiau a ddaeth yn felltith ein cadw ni. Ond o'n i sefyll te i ganu gyda'n gilydd. Genesis. Llyfr y dechreuadau. Ni wedi cyrraedd pennod 5 ac ym pennod 5 ni'n dechrau ar adran newydd mewn ffordd a be ydych chi weld, mae'n digwydd ar sawl adeg yn llyfr Genesis. Ni'n cyrraedd rhyw bwynt, ni'n clywed rhyw faint o hanes, felly tro diwethaf ni'n clywed am disgynyddion Cain. Ac yna, mae fel petai awdur yn cymryd cam nôl wrth ddechrau'r adran newydd, cymryd cam yn ôl cyn mynd ymlaen i ryw gyfeiriad newydd gyda fwy o fanylder. Felly, newch chi weld hynny nawr pan fi'n gweud hynny ar ddechrau pennod 5. Dyma Eirin Dwn. Dyma lyfr cenedlaethau adda. Pan greodd Duw bobl, gwnaeth hwy ar lun Duw. Fe'i creodd yn wryw ac yn fenyw, a bendithiodd hwy. Ac ar ddydd ei creu fe'i galwodd yn ddyn. Bu adda fyw am 130 o flynyddoedd. Cyn geni mab iddo ar ei lun a'i ddelw, a gelwodd ef yn Seth. Wedi geni Seth, bu adda fyw am 800 mlynedd, a bu iddo feibion a merched eraill. Felly roedd oes gyfan adda yn 930 o flynyddoedd. Yna, bu farw. Bu Seth fyw am 105 o flynyddoedd cyn geni iddo Enos. Ac wedi geni Enos, bu Seth fyw am 807 o flynyddoedd, a bu iddo feibion a merched eraill.
Felly roedd oes gyfan Seth yn 912 o flynyddoedd. Yna, bu farw. Bu Enos fyw am 90 o flynyddoedd cyn geni iddo Cenan. Ac wedi geni Cenan, bu Enos fyw am 815 o flynyddoedd. A bu iddo feibion a merched eraill. Felly roedd oes gyfan Enos yn 905 o flynyddoedd. Yna, bu farw. Bu Cenan fyw am 70 o flynyddoedd cyn geni iddo Mahalalel. Ac wedi geni Mahalalel, bu Cenan fyw am 840 o flynyddoedd. A bu iddo feibion a merched eraill. Felly roedd oes gyfan Cenan yn 910 o flynyddoedd. Yna, bu farw. Bu Mahalalel fyw am 65 o flynyddoedd cyn geni iddo Jared. Ac wedi geni Jared, bu Mahalalel fyw am 830 o flynyddoedd. A bu iddo feibion a merched eraill. Felly roedd oes gyfan Mahalalel yn 895 o flynyddoedd. Yna, bu farw. Bu Jared fyw am 162 o flynyddoedd cyn geni iddo Enoch. Ac wedi geni Enoch, bu Jared fyw am 800 mlynedd. A bu iddo feibion a merched eraill. Felly roedd oes gyfan Jared yn 962 o flynyddoedd. Yna, bu farw. Bu Enoch fyw am 65 o flynyddoedd cyn geni iddo Methuselah. Wedi geni Methuselah, rhodiodd Enoch gyda Duw am 300 mlynedd. A bu iddo feibion a merched eraill. Felly roedd oes gyfan Enoch yn 365 o flynyddoedd. Rodiodd Enoch gyda Duw, ac yna nid oedd mwyach, oherwydd cymerodd Duw ef. Bu Methuselah fyw am 187 o flynyddoedd cyn geni iddo Lamech. Ac wedi geni Lamech, bu Methuselah fyw am 782 o flynyddoedd, a bu iddo feibion a merched eraill. Felly roedd oes gyfan Methuselah yn 969 o flynyddoedd. Yna bu farw. Bu Lamech fyw am 182 o flynyddoedd cyn geni iddo fab. A galwodd ef yn Noah. A dweud, fe ddaw hwn a chysur i ni o waith a llafur ein dwylo yn y pridd a felltithiodd yr arglwydd. Ac wedi geni Noah, bu Lamech fyw am 595 o flynyddoedd, a bu iddo feibion a merched eraill. Felly roedd oes gyfan Lamech yn 777 o flynyddoedd. Yna, bu farw. Bu Noah fyw am 500 mlynedd cyn geni iddo Sem, Cham a Japheth. Dyma air yn Duw. Diolch iddo. Amen. Amen. Ganwn ni emyn efo gilydd 645 o'r llyfr y mynau. Chwech, pedwar, pump. Mynd yma'n gofyn y cwestiwn. Ai marw rhaid i mi a roedd yng nghorff i lawr? Os rhaid i'n hennaid ofnus ffoi i dragwyddoldeb mawr? Yr ateb yw, wel, oes. Oes. Yn ei sefyll i ganu. Dyn gilydd.
air o weddi cyn troi at air diw. Nw'n ni weddio. O arglwydd yn Duw i ni. Newydd ganu y cwestiwn yna. A'i marw rhaid i mi a yr ateb sydd yn cael ei awgrymu i ni yn Genesis 5. Yr ateb sy'n cael ei awgrymu i ni o yr hyn ni'n weld yn y byd o'n cwmpas a'n profiad personol ni yw, wel, oes, mae'n rhaid i ni farw. Mae marwolaeth yn rhywbeth sydd yn ein gwynebu ni gyd. Falle rai yn ein plith fod yn rhywbeth sydd yn arbennig o agos a real ar hyn o bryd. Falle eraill yn ein plith fod marwolaeth yn rhywbeth sy'n teimlo'n bell i ffwrdd oddi wrth yn. Da ni yn gwybod na dyma sydd wedi ei benodi ar y cyfer ni arglwydd. Ie, os na ddaw yr arglwydd Iesu Grist yn ôl, byddwn ni yn marw. Ac arglwydd dyna fydd diwedd yn cyfle ni ymateb i dy efengyl di ac i dy geisio di tra bod cyfle arglwydd ni. Diolch i ti fod gennym ni newyddion da o lawenydd mawr. Fel gaethon ni'n atgoffa bore yma, ni'n diolch i ti fod gennym ni y waredwr, yr arglwydd Iesu Grist, yr atgyfodedig un. Ac arglwydd ni, diolch mae dyma yw yn unig obeth ni yng ngwyneb marwolaeth, sef bod Crist wedi marw trosto ni, wedi marw yn ein lle ni, wedi ennill bywyd tragwyddol i ni. Ie, trwy ei gorff a'i waed ei hun. Da, ni'n gofyn nawr, neu di siarad â ni trwy'r air, neu di bwyso y gwirioneddau yma yn rymus arno ni arglwydd. Helpa ni ystyried o ddifri. Beth sy'n mynd i ddigwydd i ni gyd un dydd? Beth sydd o'n blaen ni ac beth yw ein gobaith ni yng ngwyneb y diwrnod yma? Da, bydd gyda ni felly siarad gyda ni nawr trwy dy air. Am ein bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Trowch gyda fi Genesis 5. Mae'n ddyfyniad enwog, debygol, mae Benjamin Franklin, yr Americanwr wedodd di pobl ddim yn sicr, ond y dyfyniad yw hyn. There's nothing certain, but beth? Chi'n gwybod yn chi? Death and taxes. Nhw yw'r ddau beth mewn bywyd i ni'n gallu bod yn sicr ohonyn nhw. Dau beth i ni yn mynd i wynebu trethu, a mae lot o sôn am hynny ar y foment o does, a marwolaeth. Marwolaeth. A chwbod, fi'n credu, pwy bynnag wedodd hynny gyntaf, os mae Benjamin Franklin neu rhywun arall, ond nhw'n agos at ei pethau yn dod nhw. Ni'n sôn weithiau, dyn ni am bobl yn mynd o'r cryd i'r beth, from the cradle to the grave, and dyna yw ein stori ni i gyd fel pobl. Ni'n cael ein genia, ni'n cael ein gosod mewn rhyw fath o cryd neu cot neu presef neu fe. Ac yna mae'r llwybr bywyd sydd yn gallu amrywio cymaint o berson i berson. Rai yn cael oes hir, rai ddim yn cael oes hir, rai yn llwyddo ac yn ennill arian ac yn neud rhyw enw mawr i'w hunan, rai yn byw bywydau bach tawel di-nod, rai yn iach am flynyddoedd, rai yn sal. Ond yn y pen draw, yr un lle ni'n diweddu yn dyfe yn y bedd. Dysgu dros ddisgrifiad arall ar y we, sa'n siŵr pwy wedodd hyn. Dim nhw'n disgrifio fe fel hyn, ond i'n meddwl yn eitha pwerus a gweud y gwir. The unstoppable marching of time that is slowly guiding us towards an inevitable death. Mae'n grim. Mae'n ddisgrifio brawychus. Ond
wir, ynddi? Just unstoppable marching of time. Chi'n methu stopio amser, chi'n methu byw am beth. Slowly guiding us towards an inevitable death. Dyna sydd o'n blaenau ni. Ond mae eisiau ni sylweddoli hynny heno. Ond wrth gwrs, mae yna fwy na marwolaeth, yn does? Mae yna un sydd yn fwy na marwolaeth. A y gobeith sydd gen i ni fel Cristnog, yna reswm pam i ni'n dod ynghyd fel hyn i addoli gyda'n gilydd, y reswm pam i ni'n cwrdd ar y diwrnod yma, yw achos hwn yw'r dydd cyfododd Crist. A mae yna un gennym ni, dyn yn y nef sydd wedi mynd trwy marwolaeth o'n blaenau ni, ein mwyn ni, ar ein rhan ni. O, mae marwolaeth yn anorfod. Ac eto, nid marwolaeth sydd yn cael y gair ola, achos mae gennym ni waredwr atgyfodedig. Mae gennym ni frenin sydd wedi trechu angau. Mae gennym ni obaith yng ngwyneb marwolaeth. Wrth y modd, fe ni cyfeirio droian at yr disgrifiad sydd gyda ni yn datguddiad penod 1. Yn adnod 17 ac 18, mae'r apostol Ioan yn cael y weledigaeth yma, y datguddiad yma, a mae'n gweld yr arglwydd Iesu Grist. Ac mae'n ddisgrifiadau mawr ohono fe, ond yna ni'n clywed be mae Crist yn dweud amdano fe ei hun. Gwrandewch ar hyn. Ioan yn ysgrifennu, pan welais ef, syrthiais wrth ei draed fel un marw. Gosododd yntai ei law dde arnaf a dwedodd, paid ag ofni. Mae fi yw'r cyntaf a'r olaf a'r un byw. Bîm farw ac weler oedd yn fyw byth bythoedd. Ac mae gennyf allweddau marwolaeth a Hades. Be fi eisiau ni ystyried heno yw pwysigrwydd gweld y ddau beth yna ochr yn ochr. Mae rhaid i ni wynebu marwolaeth, mae rhaid i ni wynebu hynny. Os ych chi'n trial anghofio y ffaith bod chi yn mynd i farw, yna chi'n mynd i fyw eich bywyd chi efo rhyw obaith ffals. Chi'n twyllo chi yna. Mae'n rhaid gwynebu'r ffaith bod chi'n mynd i farw, byddwch yn onest gyda chi'n. Gwynebwch y sefyllfa. Ond ar yr un pryd, os chi just efo reality marwolaeth heb ddim byd arall, chi'n mynd i anobeithio'n llwyr, na mae gobaith gennym ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n mynd i weld y ddau beth yn ochr fan hyn yn Genesis penod 5. So ni'n mynd i ddechrau efo ffaith bod marwolaeth yn anorfod. The inevitability of death. Ni wedi clywed am marwolaeth yn barod yn llyfr Genesis, yn dyn ni. Oedd y rybydd yna. Pan mae Duw yn creu Adam, mae'n rybyddio fe, os wyt ti yn cam ymddwyn, os wyt ti yn anifeddhau ac yn bwyta o'r goeden yma, fi'n gwahardd, yn y dydd y bwytau ohoni byddu farw. Ond wrth gwrs, ar y pwynt yma, doedd marwolaeth ddim yn bodoli oedd e, felly, hynny yw, chi'n gorfod wyndro beth oedd adeg efo di deall o hynny. Pan mae Duw yn rybuddio, byddi di yn marw, bydd marwolaeth yn dod i fewn i'r greadigaeth yma ar y pwynt yna. Mae jyst yn syniad mewn ffordd, yn dydi, rhyw concept. Falle bod chi wedi bod yn dro rhywle, a wedi gweld ffens. Ffens drydanol. Efo arwydd arno fe'n rybuddio, peidiwch cyffwrdd ar ffens neu gewch chi electric shock. Chi rhaid i cyffwrdd y ffens? Oedd rhaid i fi gyffwrdd y ffens. Oedd rhaid i fi weld beth oedd e fel i gael electric shock. A ddim yn brofiad pleserus. Iawn, ond chymod, nes bo fi'n cyffwrdd o'n i'n gweld y rybydd, oedd fi rhyw syniad o beth fydde cael electric shock fel, ond nes bo fi actually'n gafel yn ac yn teimlo fe, oedd e tu allan i'm mhrofiad i.
Fan hyn ni'n gweld realiti'r profiad yma o farwolaeth, yn dyn ni. Wrth gwrs mae ag Efa wedi marw eisoes. Wrth gwrthryfel yn erbyn Duw, wrth cael ei torri ffwrdd oddi wrth Duw fel ffynhonnell bywyd yn ysbrydol, maen nhw'n barod yn feirw yn eu camweddau a'i pechodau. Ac wrth gwrs ni hefyd wedi gweld y siampl o farwolaeth yn barod yn yr hanes erchyll yna am Cain yn lladd ei frawd. Ond fan hyn, chi jyst yn cael yr argraff yn dych chi bod realiti'r sefyllfa yn suddo i fewn, neu yn sicr yn cael ei bwysleisio i ni. Mi'n siŵr wnaethoch chi sylwi wrth i fi ddarllen. Mae yna rhyw batrwm, rhyw fformula yn y bennod yma. Ni'n clywed am yr bobl yma sydd yn cael ei geni, ni'n clywed am pa mor hir maen nhw'n byw, ni'n clywed am enw yr cyntaf anhedig sy'n mynd i gadw'r llinach i fynd, ni'n clywed pa mor hir maen nhw'n byw ar ôl hynny, ac yna bu farw. Yna bu farw. Yna bu farw. Mae bron fel rhyw gloch yn dydi. O rhyw death knell. Bong, un arall. Bong, un arall. So os pa mor hir maen nhw'n byw yn y diwedd, mae marwolaeth yn eu cymryd nhw. Ond beth sy'n dod drosodd fan hyn, a falle bod yn anodd i ni i ddarllen y geiriau yma a'i gwerthfawrogi nhw. Mae marwolaeth fan hyn, mae dal i fod yn rhywbeth mor ddieithr, nag yw e? Yn rhywbeth esron. Mae'r ffaith bod e ddim yn perthyn. Nid fel hyn oedd ei fod, ac ar y pwynt yma, oedd pobl dal yn ymwybodol o hynny. Ni'n gyfarwydd iawn efo marwolaeth. Mae'n gwynebu ni o hyd, yn dydi? Naill ai ar lefel personol, falle bod yn ni rhyw bryderon am ein iechyd yn hun, a bod ni'n gweld y diwedd yn nesau, neu falle yn ein teuluoedd ni, neu'n cymdogion ni. Mae'n sicr pan ych chi'n troi mewn newyddion, mae'n hobman, mae'n jyst yn rhan o fywyd bob dydd, yn dydi, ond fan hyn, mae dal y syniad yma na, nid fel hyn mae y fod. Mae marwolaeth yn beth, mae'n beth dychrynllun, mae'n beth rhyfedd. Mae rhywun yn marw. Un funud maen nhw yna. Ac yna dyn nhw ddim. Os dim dianc ragddo fe. Mae'n horrible. A fel petai i wneud y cwbl yn waith fan hyn, sa'n mwys wnaethoch chi bigo lan ar hyn, fi'n gwybod oedd lot o enwau a lot o rifau mawr, ond mae'r syniad yma bod hyd oes pobl yn dirywio hefyd. Bod yr lifespans enfawr yma oedd i ddechrau yn ara deg i ddechrau, jyst yn lleihau a lleihau a lleihau, a pan chi'n darllen ymlaen erbyn i ni gyrraedd hanes Abraham, maen nhw lawr i beth i ni falle yn fwy cyfarwydd gyda nhw. Nawr, mae yna wahaniaethau barn fan hyn, mae rai pobl yn trio esbonio, mae nid sôn am unigolion sydd gyda ni yn gymaint o sôn am teuluoedd neu rhyw clans neu tribes neu rhywbeth fel yna. Fi o'r farn fan hyn, yn y dechrau, mae'r arglwydd yn creu pobl ac yn y cyfnod cychwynnol yma bod yn cynnal eu hoes nhw am adeg llawer yn hirach na sydd yn wir nawr. Ac felly dychmygu'r sioc yna, di chi felly iddyn nhw, yr rai oedd yn byw am yr oes hir yma, blynyddoedd, degawdau, hyd yn oed canrifoedd yn pasio, mae'n teimlo fel petai bywyd yn mynd i fynd mlaen am byth, ac yna bu farw.
sioc yna pan mae'r person yma sydd wedi bod mor gryf a sydd wedi bod mor ffrwythlon a di gwneud cymaint gyda'i amser nhw ar y dde, ar yn y diwedd maen nhw yn gwanhau, maen nhw yn dirywio, maen nhw yn anadlu eu hanadl ola ac yn dychwelyd i'r pridd. Mae rhywbeth anorfod am farwolaeth yn does. Mae'r Beibl yn dweud hynny ni mewn sawl man. Chi'n meddwl am llythyr at yr Hebreaid. Mae'n dweud fyna'n Henoch 9 adnod 27, yn gymaint ag y gosodwyd i ddynion, ei bod i farw unwaith, a bod barn yn dilyn hynny. Dyma fe. Dyma'r reality, dyma'r patrwm sydd yn ein gwynebu ni. Ni'n mynd i farw. A mynd i wynebu barn. Nawr, fel bod sy'n gynharach, dyw sylweddoli hynny ddim o anghenraid yn beth gwael. Mae'r marwolaeth yn beth erchyll, mae'r ffaith bod pechod wedi dod i fewn a wedi dinistio'r greadigaeth yma'n erchyll, mae'r ffaith bod ni'n gwynebu marwolaeth a barn Duw yn ofnadwy, ond mae sylweddoli hynny yn beth da. Yn llyfr y Prygethwr mae'n dweud wrthyn ni bod e'n well mewn un ystyr i fyw yn hi galar na yn hi gwledda. Hynny yw, mwyn rili gwerthfawrogi bywyd o gwbl, mae'n rhaid i chi sylweddoli bod chi'n mynd i farw. Mae'n rhaid i chi wynebu hynny. A dyw lot o bobl ddim eisiau wynebu hynny. Mae lot o bobl, falle mwyafrif o bobl, maen nhw eisiau mwynhau eu bywyd, maen nhw eisiau cael eu diddanu, maen nhw eisiau anwybyddu yr hyn sydd o'i blaenau nhw. Peidiwch bod fel yma. Os mae dyna sy'n di bod yn wir amdano chi, os mae dyna sy'n wir amdano chi heno, chi jyst eisiau joio'ch bywyd chi a ddim meddwl am y diwedd, a ddim meddwl am beth sy'n dod wedyn, mae eisiau chi stopio. Mae'n mor ffôl, mae'n mor anoeth. Os chi ar lwybr sydd yn arwain at ddistryw, mae'n rhaid i chi sylweddoli hynny a chydnabod hynny a gwneud rhywbeth am y peth. Mae marwolaeth yn anorfod. Neu ydy e? Neu ydy e? Dyna ni'n dod i'r ail bwynt. Os i chi'n cymryd nodiadau, chi jyst rhoi. Mae marwolaeth yn anorfod. Neu ydy e? Achos yng nghanol y bennod yma, sydd mor fformulaic, sydd yno'n amlwg iawn mwyn pwyso arno ni y reality yma, yna bu farw, yna bu farw, yna bu farw, mae yna ddwy eithriad yn does. Mae yna newidiadau i'r patrwm sydd yno yn fwriadol mwyn tynnu ein sylw ni. Y cyntaf yw Enoch. Darllen yn adnodau 21 i 24. Bu Enoch fyw am 65 o flynyddoedd cyn geni iddo Methuselah. Okay? Dilyn y fformula. Wedi geni Methuselah, rhodiodd Enoch gyda Duw am 300 mlynedd a bu iddo feibion a merched eraill. Felly roedd oes gyfan Enoch yn 365 o flynyddoedd, rhodiodd Enoch gyda Duw. Ac yna, nid oedd mwyach oherwydd cymerodd Duw ef. Mae Enoch yn wahanol. Beth sy'n wahanol am Enoch? Wel, yr hyn sy'n cael ei bwysleisio amdano fe yw bod yn rhodio gyda Duw. Mae'n cerdded gyda Duw. Dy ddim yn golygu mae Enoch yw'r unig un sydd wedi bod â perthynas gyda Duw. Dy ddim yn golygu mae Enoch yw'r unig un sydd yn gadwedig
So ddim yn golygu bod Enoch yn berffaith ac yn ddi-bechod neu unrhyw beth felly, ond mae'n amlwg na beth oedd yn nodweddu y dyn arbennig yma a fod e'n rodio gyda Duw. Y ddisgrifiad hynod o syml mewn ffordd, yn dydy fi'n dwlu ar y ffaith, chi'n cofio wythnos cyn diwetha, yr adran diwetha, o'n i'n edrych arno, yn clywed bod pobl yn dechrau, neu beth, galw ar enw'r arglwydd. Ceisio Duw. Gweddio ar Dduw, addoli Duw, cael ei adnabod fel pobl Dduw. Oedd hwnna'n ddisgrifiad syml yn doedd, galw ar enw'r arglwydd. Fan hyn, mae'n un ystym yr disgrifiad yr un mor syml. Beth sy'n wir am Enoch? Mae'n rodio gyda Duw. Mae'n cerdded gyda Duw. Mae fel tas yma di ail ddarganfod o'r hyn oedd yn wir am adeg Efa yng Nghaerddeden. Mae'n byw ei fywyd ym mhresenoldeb yr arglwydd. Yn rodio gyda Duw. Mewn ffordd gallwch chi ddweud, mae'r ddwy ddisgrifiad yma yn crynhoi y bywyd Cristnogol yn gallwch chi. Hynny, beth yw ei fod yn Gristion? Mae'n ni'n galw ar enw'r arglwydd. Ac yn ni'n rodio gyda'r arglwydd. Byw y bywydau ni ar ei fwyne, gwybod fod e gyda ni ym mhob sefyllfa, ymddiried ynddo fe, i geisio fe, ceisio ei arweiniadau, ymostwng yw ewyllysau, ceisio ei blesio fe. Dyma yw hi fod yn un o bobl yr arglwydd. A felly, ni ddim yn gwybod pam mewn un ystyr, ond dyw Enoch ddim yn marw. Mae rhywbeth rhyfedd yn digwydd, mae'n rhyw ddirgelwch fan hyn. Mae bach o help dyn ni eto yn y llythyr at yr Hebreid. Hebreid 11 adnod 5, ni'n darllen hyn. Trwy ffydd, cymerwyd Enoch ymaith fel na welai farwolaeth. Ac ni chafwyd mohono am fod Duw wedi ei gymryd. Oherwydd mae tystiolaeth ei fod cyn ei gymryd wedi rhyngu bodd Duw. Ond heb ffydd mae'n amhosibl rhyngu ei fodd ef. Oherwydd rhaid i'r sawl sy'n dod at Duw gredu ei fod ef a'i fod yn gwobrwyo rhai sy'n ei geisio. Hynny yw, mae'n un sydd oedd dim special am Enoch. Jyst bod ganddo fe ffydd. Jyst bod e'n ceisio'r arglwydd. Ac mewn ffordd annisgwyl a mewn ffordd sy'n bron yn unigryw, yn yw hanes cymharol debyg am Elias hefyd yn does. Y proffwyd Elias, mae'n cael ei gipio i fyny yn y cerbyd yna i'r nefoedd, ddim yn profi marwolaeth yn yr un ffordd i ni yn ei brofiau, ond Enoch. Galw ar yr arglwydd, mae'n rhodio gyda'r arglwydd, a felly trwy'r arglwydd, mewn ffordd yn dianc rhag marwolaeth. Mae'r bennod yma, sydd yn gyrru adre'r ffaith fod marwolaeth yn anorfod, ar yr un pryd eisiau ni sylweddoli mae yna obaith. Pob peth yn bosibl gyda Duw. Mae'n y ffordd rhywsut i ni ddianc rhag marwolaeth, rhag y farn sydd o'n blaenau ni. Dyna, mae rhywbeth arall yn digwydd, oes rhyw eithriad arall i'r fformula ar ddiwedd y bennod. Mae dyn ni ddyn o'r enw Lamech. Ni wedi clywed am berson arall o'r enw Lamech yn to. Un o ddisgynyddion Cain. Ac oedd Lamech yn gwneud rhyw gyhoeddiad mawr yn doedd, yn brolion, yn ffrostio, yn dial. Nawr, yn heili Seth, ydy ni Lamech arall. Lamech sydd yn gwneud cyhoeddiad gobeithio. Cyhoeddiad llawn ffydd. Ni'n clywed adnod 28. Bu Lamech fyw am 182 o flynyddoedd cyn geni iddo fab. Gawodd ef yn Noa a dweud fe ddaw hwn a chysur i ni. O waith a llafer ein dwylo yn y pridd a felltithiodd
yr arglwydd. A ddim dweud gormod am Noah, achos mae hynny i ddod, ond fan hyn. Y bennod yma sydd yn llawn o farwolaeth, ni'n cael ein cyflwyno i'r ffaith fod yna obaith, fod Duw yn gallu achub, fod Duw yn gallu codi pobl fydd yn dod â chysur a gobaith i'r rhai sydd yn ceisio Duw. Mae farwolaeth yn reality. Os nag ych chi wedi gwynebu lan i hynny, os nag ych chi wedi cydnabod y ffaith bod chi mynd i farw ac yn mynd i wynebu barn, a mae pechod a chosb ac uffern yn bethau real a dychrynllyd, yn rhaid i chi sylweddoli hynny. Ond peidiwch ag anobeithio achos mae yna fwy. Peidiwch aros yna yn eich anobaith ac yn eich galar. Dewch a ceisiwch yr arglwydd. Rodiwch gyda'r arglwydd. Dewch i brofi'r cysur. Mae yn gallu ei roi. Dewch i brofi'r achubiaeth. Mae e'n ei gynnig trwy yr arglwydd Iesu Grist. Does na ddim ffordd arall. Does na ddim ffordd arall i brofi bywyd. Does na ddim ffordd arall i ddianc rhag marwolaeth. Does na ddim ffordd arall i ddianc rhag melltith barn, canlyniadau pechod, ond trwy yr arglwydd. Diolch iddo. Amen. Amen. Cyn mynd i'n dod i'r cymun, ni'n mynd i ganu Emyr arall dyn gilydd. Ni'n mynd i ganu rhif 433. 433. Ni ti'n clywed am Enoch yn rhodio gyda Duw, a dyma weddi yr Emyr yma. Yn wastad gyda thi, dymunwn fôr fy Nuw. Yn rhodio gyda thi ym mhob man, ac yn dy gwmni yn byw. Nawn ni sefyll i ganu. Gyda fi mor
Wel, ni'n dod at fwrdd y Cymyn nawr. Mae'n arfer gyda ni fel eglwys. Pan i ni'n derbyn aelodau newydd i'r eglwys, bod ni'n cydnabod hynny yn yr Cymyn cyntaf gyda'n gilydd. Felly, mae'n hyfryd i ddweud bod Jason ac Elen, y ddau ohono wedi gwneud ceisiadau am aelodaeth, maen nhw wedi cael eu derbyn yn aelodau o'r eglwys, ac ni eisiau cydnabod hynny nawr. Y ffordd i ni'n cydnabod yw i fi'n mynd i ysgwyd i dwylo nhw. Yn mynd i estyn llaw cymdeithas iddyn nhw ar rhan yr eglwys. Mae'n elfen chydig bach yn awkward wrth i fi mynd fel hyn atyn nhw, ond mae'r arferion yma yn am reswm, wrth gwrs, wrth gydnabod fel hyn yn gyhoeddus, wrth estyn llaw i ni'n dangos bod ni yn derbyn nhw i fod yn rhan o'n teulu ni fel eglwys ac yn aelodau o'n cymdeithas ni fel pobl yr arglwydd, a mae'n hyfryd i wneud hynny yn dydy. Wel, ni'n dod felly ynghyd at y bwrdd yma. Bwrdd sydd mewn un ystyr yn siarad am farwolaeth. Mae'r symbolau sydd ar y bwrdd yma yn rai o farwolaeth. Mae'r bara yma wedi dorri yn symbol o gorff. Y gwin yma yn symbol o waed wedi dywallt. Mewn ffordd, wrth i ni ddod at y bwrdd yma, cymryd o'r peth yma, ni'n derbyn bod marwolaeth yn anorfod. Ac eto ar yr un pryd, mae'r symbolau yma'n rhai sydd yn llawn bywyd. Achos trwy farwolaeth yr arglwydd Iesu Grist, am i fod ddim wedi dal dim byd yn ôl, am fod wedi caniatáu i'w gorff i gael ei hollti ar y groes, a'i waed i gael ei dywallt ar y groes, wrth iddo fe gymryd arno fe ei hun, melltith, barn, a chos be'n pechod ni, i ni yn cael derbyn bywyd tragwyddol. Mae'n wahoddiad i unrhyw un sydd yn Gristion, a dim rhaid chi fod yn aelodau o'r eglwys, dim rhaid i chi fod i cael yr handshake i gymryd. Mae'r bara yn ddi-gluten, mae'r gwin yn ddi-alcohol. Os ych chi'n Gristion, os ych ffydd chi yn yr arglwydd Iesu Grist, os ych chi'n ei gwynebu y ffaith bod chi'n mynd i farw, a mae'r unig obeth sydd gennych chi yw ffydd ynddo fe, yna cymerwch a bwytewch a dathlwch a llawenhewch yn yr arglwydd Iesu Grist. Os ych chi ddim wedi cyrraedd y pwynt yna eto, fi'n mynd i annog chi eto i ystyried. I ystyried yr hyn sydd o'ch blaenau chi, ac i ei ddefnyddio yr amser yma. Y ffordd gorau gallwch chi ddefnyddio'r amser yma, ddim i gymryd y bar o'r gwyn, ond i geisio yr arglwydd ei hun. Mae Dewi yn mynd i weddio. Yn gyntaf, bydd y bara yn cael ei ddosbarthu os newch chi gadw eich darn o fara a mewn i fwyta gyda'n gilydd. Ac yna, bydd Rodri'r ei modd, bydd e'n rhoi diolch am y gwyn, bydd hynny'n cael ei ddosbarthu eto os newch chi gadw fel bod ni'n gallu yfed ar yr un pryd gyda'n gilydd. Yn berffaith, a bod ni'n clywed yn dair i'r hyn sy'n angen i ni glywed. Ni mor aml yn byw yn bwydau, yn meddwl yn unig am pethau ni'n gweld, ac yn byw yn bwydau fel sy'n ni'n mynd i fod yma am byth. Ac yn gallu gobeithio gormod am bethau a hefyd bod yn gwydio a eisiau pethau
bydd y bywyd yma. O'n i'n diolch am yr ffaith bod y air di'n realistig. Yn goffa ni, mae marw yw tynged bob un ohono ni. A ni'n gwybod am y reality yna. Bod marwolaeth yn ei elyn. Bydd rhaid i bob un ohono ni wynebu. A bod felly ni'n dod y pethau sydd ar y meddyliau ni heno, bydd am yr wythnos sydd o'n blaen ni. Bydd y pethau yna'n ddim yn bwysig rhyw ddydd pan byddwn ni yn wynebu yn oriau y munudau ola. Ac ni yn gwybod y bod ti wedi rhoi trafnigoldeb yn ein clodau ni. Bod ni ddim yn marw a dyna'r diwedd. Ond bod ni wedi cael ni clywed bod rhaid sefyll wedi ymlaen di yn cyfrif am y bywyd yn ei dibyw. Ni'n dod yn y blaen i nawr yn cyffesu bob un ohono ni, cychwydau personol, pethau ni wedi meddwl a dweud a gwneud na ddylen ni ddim wedi meddwl na i dweud nhw, na i gwneud nhw. Oll bethau gallen ni fod wedi gwneud a bod yr amser a'r cyfle yna wedi bod i ni i wneud dewni a bod ni wedi dewis beidio bod ni yn o'r aml yn frwg, yn anol ac yn rhoi'n hynna'n y bit. Ond diolch i ti am yr arglwyddes i Grist. Diolch i ti am yr adnodau ni ddarllen heno, am y gobeith yna. Ti'n yn hanol yr ail adrodd yna am farw. Pob un ar ôl un ar ôl y llall yn marw, ac eto bod yr ein yn galw ar ddenw di. A bod ti'n clywed, a bod yna gyfle i ni, i brofi fel enwog, i brofi bywyd gyda ti, cerdded gyda ti. A mae dyna beth yw bywyd trygwyddol, adnabod. Ac diolch ti am yr fenyl, bod hyn i ddim ond yn bosib, oherwydd hyn mae'r arglwyddes i Grist wedi wneud. Ni'n darllen yn dair ti, os nad yw'r arglwyddesu wedi atgyfodi, yna ofer yw'r ffydd ni. Ond diolch bod yr Iesu'n fyw. Diolch bod e wedi trechu bechod am yr olaeth a'r diafol yn ffordd gallen ni byth i wneud. Ac wedi agor llwybr yna i ni. Ac i'n gwyddio ydw i. Bob un ohono ni, bydd yna rhywun a ryw rai o newydd yma yn roedfa yma hyn o nawr yn galw arna ti am y tro gyntaf. Ac byddwn ni gyd am ryw bywydau lle ni wir yn gallu gweud heb unrhyw rhagfryd na thwyll. Byddwn ni am gerdded gyda ti, siarad gyda ti a gwrando ar dy lais ti a'i byddhau i ti. A cyfan y dod i ni oherwydd bywyd ac i fuddod yr arglwyddes i Grist. Yr un oedd yn cerdded gyda ti yw dad bob dydd. Ac ein sydd wedi brofi marwolaeth a dy farn di. A beth mor erchill. Ac gen i beth mwy wir ei ddeall. Wedi gwneud hynny. Fel bod ni yn gallu cael gwahoddiad yma i dy bresenoldeb di. Ac i fyw gyda ti. O dweud dangos i ni o'r fawr, mor feddwl i'r fenyl, mor fawr, mor gariadus a llawn tregaredd wyt ti. A dweud pa gael ei neb yma i galedu i colonnau. Gwyn ti fyddalu yn colonnau a yn dwy'n ni, yn gosach ata ti. Yn ei lwys y Grist. Yn ei ddod e.
Gwnewch hyn cof amdanaf. Na ni fwyta gyda'n gilydd. Arwyddiw ni yn diolch I ti am un a fi'n angau ni trwy farw ar y pren. Yn diolch ti mae trwy I waed y fydygu'r llu o'r byd i'r nefoedd wen. O ddew ni'n yn diolch I ti bod un oedd yn anfeidrol wedi cymryd arno meidroldeb. Bod ni oedd yn heiddi marwolaeth, yn heiddi dilyn y patrwm yna bu farw, bod Crist wedi dod. Bu'n rhodio gyda ti, yn berffaith o dragwyddoldeb, I fod yn angau, fel bod ni'n cael bywyd. A'r glwydd ni'n gweddio bydde gwirionedd mae'r gwirioneddau y groes a gwaed Crist a'i aberth ddim yn bethau ni'n mor gyfarwydd bod ni'n anghofio beth mae Crist wedi ennill troson ni. Beth mae Crist wedi wneud troson ni. Beth oedd hyd a lled aberth Crist yn ei lle ni. A blwydd ni'n diolch I ti bod wedi marw fel mae nid marwolaeth yw diwedd yn hanes ni. Ac ni'n diolch I ti bod pan oedd y gwragedd yn mynd i'r bedd ar y dydd cyntaf wythnos ac yn meddwl sut yn nhw'n mynd I dynnu'r maen o'r bedd. Bod ti wedi tynnu'r maen yn barod. Bod y fuddugoliaeth wedi ennill. Bod Crist ddim wedi aros yn y bedd. Bod wedi atgyfodi. Ac wrth ni ddathlu hynny, ar ddydd cyntaf wythnos heddi, a'r blwydd yn gweddio, byddwn ni'n bobl llawn diolchgarwch a rhyfeddod. Bobl sydd am awrygyd enw di, ac sydd yn gwneud y mwyaf o'r bywyd wyt ti ennill troson ni. A'r blwydd trigyrha wrthai. Yn gweddio bydde ni nawr wrth ni gymryd o'r gwyn, bydde ti'n llanw ni a llawenydd yn yr ysbryd lan. Ac y bydde ni, wrth ni gymryd gyda'n gilydd, yn ymwybodol o'r undod sy'n yma ni, yng Nghrist. Bydde ni'n byw bob dydd mwyn I fawrygu fi, a'i ogoneddu fi. O arglwydd ni'n diolch I ti I ostyneidrwydd yn dod i'n plith ni, farw yn ein lle ni. Arglwydd ni am I ogoneddu fyna a wneud e'n fawr. O Dduw, helpa ni wneud hynny. Nid yn unig nawr, ond o ddydd I ddydd. Bod ni'n tyfu. Bod ni'n rhodio gyda ti. Bob amser.
bod eraill yn dod hefyd i fwynhau nid yn unig gyda'r fenyw yma beth i ni hunain, ond beth nhw'n sefyll drosto. Marwolaeth Crist yn cael ei cymhwyso iddyn nhw hefyd. O Dduw, nid i sernio gwirioneddau pethau hyn ar ein cylon ni. A cadw ni yn ddiolchgar ac yn rhyfeddu at berson ac yr aberth yr arwydd Iesu Grist gygoniant o enw fydd. Amen. Paul yn mynd ymlaen i ddweud hyn. Yr un modd hefyd, fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Wna ni yfed gyda'n gilydd. O Dduw ein tad ni wrth ein bodd gyda'r geiriau hynny. Bod ni'n cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, ond hyd nes y daw. Cofio am farwolaeth yr arglwydd Iesu Grist, ac eto mae'n gwybod ei fod yn awr yn dduw. A ei fod am ddychwelyd un dydd. Ac arglwydd ni'n dyheu am ei ddyfodiad ni'n diolch i ti am yr eglwys, ni'n diolch bod ni wedi cael y cyfle nawr i nodi derbyniad Jason ac Elen i'n plith ni fel eglwys. Ni'n gwyddio dy fendydd di yn helaeth arnyn nhw ac arno ni fel corff arglwydd. Ni'n gwyddio bydde ti'n dod ag undod
ac yn dod â doethineb a'r glwydd y bydde di'n llenwi ni fel eglwys a'r ysbryd glân di, ac yn gwneud ni'n selog dros dy enw di ac yn rhodio yn agos ata ti a'r glwyddieg na ni'n bobl sydd yn hael ac yn bobl sydd yn caru yr rai ni o'n cwmpas ni ac efo baich dros y golledig ac na ni'n debyg i'r arglwydd Iesu Grist. Dad, mi wrth ni rannu yn ei farwolaeth e, gad i ni hefyd rannu yn ei fywyd. Dad, derbyn ni nawr, derbyn yn mawl ni, a'n diolch i gyd. Am ein bod ni'n dod yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni Emyr i orffen. Mi gan ni rhif 17 yn yr atodiad. Dyma gariad, pwy a'i trwytha, anchwiliadwy ydw ef. Ac ymlaen, yn ei sefyll i ganu. Diolch i ti. Yr unig peth sydd yn fwy sicr na marwolaeth yw dy gariad i tuag ato ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac i ni'n cyflwyno'n hunan i ti nawr fel dy bobl, ni'n cyflwyno'n hunan i ti fel eglwys. Yn gweddio arno ti nawr i'n nerthu ni, a'n adeiladu ni, ac arglwydd ein defnyddio ni